Ma vist, kortet, ma vist nii kaugele ei olegi kunagi jõudnud. Saksid linna peab toole istuda. Oh. Tere, Nublu! Tere, Triin! Kuidas läheb? Hästi läheb. Ootame väga kohvikutuuri Rakveres. Tore sind siin näha. Tore sind siin näha ja tore siin olla. Rakveres on tegelikult täiesti omamoodi armas kohviku kultuur, et inimesed armastavad käia kohvikutes. Siis vürtspagar, väike kohvik, kus on käsitööleivad ja hapusaiad. Väga põnevne meil. Kindlasti üks tore kohvikutuur. Triin, ma kuulsin, et külmutatud croissant Rakveres siis ju mitte keegi. Sul on õigus. Meil on värsked croissantid, maailma parimad. Bon appetit! Bon appetit! Järgmine peatus, rohuaia kohvik. See on ka üks lahe kohvik, kus cappuccino lõhna peale päike tõuseb. Tere! Siin siis saame 13 august kokku. Nublu, tuugu üks tärt ja paneme ühe eriti suure kohviku püsti. Rakvere väga täis. Külastage meid. Näeme!